Jangx muoz-doic nyei. Muoz naaiv, gaengh norm video bun muoz-doic mangc wuov. Maaih deix muoz-doic gorngv se muoz waac gorngv doic mienv naaiv, naaiv waac maaih dauh doic dauh wuonh mienv. Naaiv youc taux wuonh mienv naaiv, youc doic wuonh mienv oc. Waac gaax nzikc gaax jien gau gaax gimh mienh. Bieqc tin wuonh hungh, bieqc deic wuonh zongx, zaux taux gorqv, zaux taux feix gorqv tin muonh. Feix gorqv tin muonh. Tin fouv, deix fouv, jiem fouv, daic miuc, fiuv miuc, dong bung, naamh bung, fai faang, baqv faang, zong njaang, ng faang, ng weic, ng weic. Naaiv gaax jien nzaangc naaiv. Miuc-dorngh dinh zaangc, zaux taux, naaiv maaih jienv jien nzaangc naaiv, zaux taux zingh ginx jaa-fin nyei aengx njuov. Taux naaiv nyei laaix njuov aengx ga'bieiv jouv ninh oix haaix dauh zoux zingh ginx jaa-fin nyei, njuov gorngv zingh jaa-fin fatv nqaai. Ninh aengx gaax, mbuo ninh lu nqaai lu gaax ziux jaa, mbiaangx jaa nyei, ninh nyei jaa-fin nyei zaux naaiv yangh jouv daaih dinc, daaih dinc zoux muoqc leih dauh, zoux muoqc leih dauh. Leih dauh miuc-dorngh dinh zaangc, zaux taux gorqv mienh gorqv weic, gorqv orn qatv seix miuc-dingh. Gorqv mienh maaih cie zorng cie, maaih maaz zorng maaz. Mouh cie mouh maaz yienx jiem gueih gorngx, cingv gorngx uix dauh yienx minc, yienx minc. Batc gorngx horh mienh gih weic, gorngx yietc yietc ndongh jaa jouv. Fatv muz naaiv, ninh nyei jiex liuh dauh zaangc nyei ninh mbeix mbinc njunh mbom dauh zaangc, huaa yinh fongc doic. Longc duqv maiv? Maaiz wuonh maaiz maengc, mengh wuonh sou nzaangc tong taux nquinc mienh, buonv sin dauh zaangc. Maaih zoi siou zoi, maaih nquinc siou nquinc siou liuz, baengc nquinc naaiv, ziouc jomc hauz jienh ornx jienh, buv zoi cing-singx haac maaz dangh lamh. Sipv doic mienv nyei ninh gunv yaac gunv zuqc ei naaiv zoux. Sipv janx nyei gunv ei naaiv. Se ninh bun zeiv ninh maiv gorngv aqv, ninh gunv sipv bun, sipv ei naaiv haaix dauh maiv gengh hiuv duqv ninh haaix dauh oix ninh, hnamv oix ninh tham khảo deix gaax oc. Tham khảo deix mangc ndaang zoux cuotv naaiv se gengh miuc lamh oix maiv haaix dauh buatc, haaix dauh lamh buatc oix duqv ninh oix mingh mangc. Buatc naaiv yie doqc naaiv phiên dịch naaiv zoux maiv ei muoz-doic ninh, muoz-doic nhắn tin mbuox yie oc. Yie zeiz gunv zeiz maiv hiuv ngaih. Ninh haaix dauh hnangv oix ninh yie zoux maaih. Ninh là yie nyei số điện thoại ninh 0374 177 067, Hiuv Buangh. Yie zoux naaiv mangc buatc muoz-doic mangc duqv, buatc doqc duqv yienx maiv, aaux duqv yienx maiv. Duqv nyei muoz-doic buatc nyei, thả like bun oc. Chia sẻ bun muoz-doic lungh ndiev dauh dauh duqv hiuv oc. Chào muoz-doic nyei.